The file link is in the description below. Download the PDF file to print it. The scale of this file is 100%. If necessary, you can reduce the scale to adjust the size of the mask when printing. Le lien du fichier est dans la description ci-dessous. Téléchargez le fichier PDF pour l'imprimer. L'échelle de ce fichier est de 100%. Si nécessaire, vous pouvez réduire cette échelle pour ajuster la taille du masque lors de l'impression. We will now prepare the model. Nous allons maintenant découper le patron. Il suffit pour cela de suivre la ligne rouge. Just follow the red line. Et voilà. Use a thick tissue for the outside of the mask. Utilisez un tissu épais pour l'extérieur du masque. Use a cloth large enough to hold twice the model. Utilisez un tissu assez grand pour contenir deux fois le modèle. Placez le modèle au bord du tissu de cette façon. Place the model at the edge of the fabric this way. Trace the outline of the model. Tracez le contour du modèle. Et marquez la zone de la bouche comme indiqué. And mark the mouth area. Fold the fabric up to the mark. Pliez le tissu jusqu'à la marque. We are going to make a seam on the front face of the mask, which corresponds to the green line on the model. Nous allons faire une couture sur la face avant du masque qui correspond à la ligne verte sur le modèle. Donc maintenant je passe à la découpe du masque. Now I'm going to cut out the mask. Alors c'est très facile, hein, bien sûr. Là, vous êtes tranquille parce que rien ne bougera et vous aurez vos deux faces. It's very easy because nothing will move and you will have both sides together. Voilà. Ensuite ici, la partie des oreilles. Here is the cut near the ears. Ce tissu jean est utilisé pour la partie extérieure du masque. Pour la partie intérieure, je vais utiliser un tissu beaucoup plus doux, style drap ou housse de couette, ça va aussi. This jean's fabric is used for the outer part of the mask. I'm going to take a softer fabric for the inner part of the mask. Remarquez ici que je ne fais pas de découpe au niveau de la bouche. Je laisse la pliure intacte. Note here that I do not cut at the mouth area. I leave the fold intact. Voilà, alors ce que je vous conseille également ici, c'est de raboter un peu les coins. D'adoucir un peu les angles. Here I soften the angles a little. Plus sympa. Voilà. En fait, ça tiendra mieux. Donc là, j'ai le côté extérieur de mon masque. Voilà. Here is the outside of the mask. To make the inner layer of the mask, here the white fabric, repeat the same operations. Pour réaliser la couche intérieure du masque, ici le tissu blanc, répétez les mêmes opérations. Les deux tissus sont identiques. The two fabrics are identical. Vous attachez ensuite deux élastiques sur la partie extérieure du masque, comme ceci. You'd then attach two elastic bands on the outside of the mask, like this. La taille de chaque élastique est d'environ 26 cm. The size of each elastic is approximately 26 cm. Assemblez ensuite les tissus bord à bord en respectant les hauts et bas. Then assemble the fabrics edge to edge, respecting the tops and bottoms.
Je retourne le tissu blanc pour que la couture soit à l'extérieur. I turn the white fabric over so that the seam is on the outside. Je couds les deux parties ensemble en laissant une ouverture sur le haut. I sewed the two sides together, leaving an opening at the top. That's it, the assembly is done. Ça y est, l'assemblage est fait. And now I flip the mask. Et maintenant, je retourne le masque. Il suffira ensuite de le repasser et de l'agrémenter un peu. Then just iron it and decorate it a little. Vous pouvez insérer une protection supplémentaire dans le masque si vous le souhaitez. You can insert additional protection in the mask if you wish. Et voilà, that's it. Allez.